Sanibonani bahlali emakhaya, lona uBongani u-Oscar wakwaYenda, itsotsi echamuka leSoweto Sontra khona Bullet and Nafi, but namhlanje silana eMpumalanga kunenye talk show esiyenzayo entsha namhlanje. It's new talk show, reality talk show. Sikhuluma ngezinto ezenzakala la ekasi straight. Si-invite wonke umuntu naye azokhuluma. Sizoyeka inamba lapho nikwazi ukukhomenta, sizwe ukuthi nani imbono yenu ithini. Kodwa angihambi ngingedwa, ngingakhohlwa abafowethu laba ngihamba nabo, laba sibambisane nabo ngale talk show. Ngicela ukuthi basi-introduce. Welcome bafowethu kule talk show. Nani niyazi ukuthi siyenzeni kanjani. Zi-introduceni bafowethu naba bantu. Aniyazi bafethu, mina ngivele ngisho ngithi, "Hello South Africa, it's about PUWA." Angeke ngisho kuningi kakhulu, awubatshele bavuka sisize ngani. Niyangazi bafethu, as you all know me, it's Detail, Sifisokuhle, yeah, Mr. Bowie. Away. Awe bahlali, longo Sugar Snacks, Sugar Spice. Welcome to the show. Asidlalene ngeringasi. I hope nizo-cooperate nathi kule topic esoyikhuluma namuhla. Awe bafowethu, angithi senizwile abafowethu sebasi-introducile-ke. Ngiyakhona ukuthi niyasi-welcome-ke ngezandla ezimhlophe bafowethu-ke. Nisibhekile bafowethu, nibe nathi bafowethu. Ihlelo lethu bafowethu, le-talk show yethu ibizwa #DlalaNgeringasi, dlala ngeringasi, dlala ngeringasi bafowethu. In Afrikaans hulle sê laat die jelle mense weet, jele muntu withi bafowethu, ningasabi. And then isihloko sethu sanamhlanje bafowethu sithi, why abazali baba nama-favoritism kubantwana babo? Mhlawumbe thi ngenza i-eg bafowethu, mhlawumbe umzali unabantwana abayi-4. Kulabo bantwana abayi-4, yazi bafowethu, empilweni ngeke sikhule ngokufakana, ngeke sibe nenhlanhla ngokufana. Kube uthola ukuthi oyi-1 uyaphumelela, and lo phumelelayo uye lo mzali amthanda kakhulu, akhuluma naye, amenzela yonke into. Nina laba abanye next, noma niza nikhala kuyo, uzobona uthatha umoya uyisa phezulu, ulwa nani, wenzani. And then leyo nto ijike ikhubaza abantwana. Yiyo le topic yethu yanamhlanje bahlali. Ngicela ukuthi nisilalele, sike sidingadinge lolu daba, sizweni ukuthi sizothini, siboneni ukuthi angeke sikwazi ukuthi sithele ama-spice ibe grand le ndaba. Awuthi ngizwe bafowethu bona bathini ngayo le ndaba. Nithini-ke nina bafowethu ngale ndaba le yanamhlanje? Mina ngithi asivele vele nje sikhule phezu kwayo, sikhule phezu phezu kwayo. kwendaba vele nje. Phezu kwendaba. Kona-ke nayi question-ke yokuqala-ke bafowethu. Ngifuna ukubuza bavuka ukuthi what are we actually talking about masikhuluma ngokuthi parents having a favoritism towards their children? Sikhuluma ngani kahle kahle? Kahle kahle sikhuluma ngokuthi uthola ukuthi umzali uzele abantwana. Ngithi ngumzali wenu mina, uyangithola, nabantwana bami. Mhlawumbe ubafu uyaphumelela empilweni, uyasebenza, uba nemali, nina nisebenzi. Mina sengenzani ngoba nina nihlezi nikhona la ekhaya, and manje sisijwayelana naloku ukuthi, uyangithola, senjika seniyadelela, anisakwazi nokubhrika amagama, uyangithola. Bese mina ngibheka lo ofaka ipapa endlini, owenza sokuthi ngidlala nidlile, nami ngilala ngidlile. Makakhuluma nje ngiya, noma athi ukhala ngani ngiya, ya, izwi lakhe liyazwakala. Noma nganamali, athi phone, athi, "Baba, ngicela ukuthi unginikeze," ngiyahamba ngiyoboleka kumashonisa. Mara nina maniza nikhala ngale nto, hayi, ngithathela ikoptu. Niyabamba-ke ukuthi njani? Siyabamba, sikhuluma ngani bafo? Eish, khona kunzima vele esikhathini esiphila kiso manje. Yo, I mean, nowadays, like, vele, yo, our parents. Yeah. Bathatha ama-sides too much, bathatha ama-sides. Injalo-ke, singayibeka kanjalo. More especially masibheka ama-African parents vele. African parents. African parents vele it's true. kaningi. Yo, It's true. mara mhlale. Yo. Le nto yazi kahle kahle wena bafowethu, umhlali ukhuluma iqiniso bafowethu. Nani lapho bahlala emakhaya, umkhuluma iqiniso ubhuti. Abazali bethu, lento esikhulumayo ilimaza abantwana, iyenza abantwana bajike babe ne-enga, bajike bangazwani, bajike bayacabangelana ukubulalana, bajike bacabange, ngibeke ukuthi bacabangelana okubi, ngoba uthando azange lube khona from ejardini. Ngoba mina to ngokwami I believe ukuthi uma umzali unabantwana, babambe ngokufana, bakhulise ngokufana, batreat ngokufana, and ubafundise ukuthi omunye makawa, omunye uvusa omunye, omunye makade, omunye uvusa omunye, kube impande yinye. Hayi ukuthi wena uchoose ngoba hayi lona yena unehamba ngemoto, usebenza le ofisini, hayi loyana ubhema isango, hayi loyana uhlalela utshwala. Mara uma uthi uyabheka, uma ungena ejardini, labantu labo ukhuluma ngabo. Yibo laba phethe ijariti lesikuni, amagaleni asikuni endlini, amabhoda ayashayina, uye ulala udlile, baphekile bona labantu ongabafuni. Lona yena lo mfunayo akakwazi ukwenza next noma kuba nenkinga la ejaridini. Naba abantu okujika ugijimele kubo ukuthi, "Bantwana bami, hey, ngiyazi asizwani, but kodwa nayo inkinga, nithini?" Bona labo ongazwani nabo kube yibo abalungisa inkinga. Loyana-ke sponge cake-ke, nizongixolela abazali bami, i-sponge cake-ke sona, hayi, sona asazi next. Asazi next. Singena ngo-comment and manje abazali bathi-ke banzeni? Bathathe sona le sponge cake. Uthole ukuthi sona le sponge cake yiso lesi sokugcina kithi. Abazali basithathe basibeke phezulu ukuthi thina silalele sona. Sona masikhuluma thina kumelanga sisiphikise. Yilaba amaphrekisi amafinisha. Most of the time aphrekisa ama-teaspoon. Abaphekiswa ama-teaspoon, angithi ubheke kunale thina kana le mentality yabantwana. Sikhulile ngama-generation to generation, futhi njengoba sihlelile ama-generation to generation. Generation to generation. Azalanga ngeye e-1, uyangithola, azifundanga ngesikhathi esi-1 njengami. Kanye mina ngifunde ngama-standard, ngifunde ngabo Hitler, uyangithola, asangifunde. Sikhathi sama-World War. Sikhathi sama-World War. Such as it. Uyangithola, and then kwathi-ke bathi curriculum vitae ama-2000 bafundisa ngenye futhi, uyabona namanje i-technology iyaphambili. So manje abazali bethu nabo, let them ukuthi they have to sit down, balalela abantwana, amlalela ukuthi lo uthini, lo uthini, lo, and then athathe lezi zinto asihla abantwana bakhe, angeke bamhlule. And then Ekugcineni phela ithando lomzali kuse beyi-50-50. Kumele 50-50, yeah. Angeke umzali akhere, bafowethu, ngeke umzali akhere close 9 months yonke. 9 months. And it's painful in that period of her being pregnant. It's painful. Hamba abadoktar, wenza nini nini, uyampenyela, uyakhaba ngale ngaphakathi, nini nini, uyarola wena ngale ngaphakathi, nini nini, siyabothi uyolivula igedi, umama uyapenela, uyajuluka, sigijima sifuna imoto. Uyabuya futhi umzali, uzwe ipain yokukuzala, azwe ipain yokukhulisa, ajike akudiscriminate. But sifuna ukwazi, bafo, before any further, ukuthi what's the cause of all this? What's the cause? Like, i-cause yini, ibangelwa yini this thing? Uyabona manje, let sigibeleni phezu kwendaba. Yeah, sifuna ukwazi like from the roots, seek from the Umadiko. roots ukuthi what's the cause. Umadiba. Umadiba, bafowethu. Umadiba. Abanye abazali lapha emakhaya ngeke ningithole uma ngithi umadiba. Umadiba sesikhulumela, angithi isilungu sasekasi, sesikhulumela phezu kwemali. Ngazi Nelson Mandela. Ya, hayi, bafowethu, Angithi Nelson Mandela sekanapha ephepheni. Namanje ungakhipha i-R10, ukhipha i-R20, ubuso bukabani? BukaMandela. BukaBra Mandela. Uyangibamba ukuthi sithini? That's why manje sesiyibeka ngokuthi umadiba, imali i-cause nayo. Oh, imali kahle kahle. Abazali uma ngabe nginamanga lapha emakhaya. Bese ngifuna ukubuza ukuthi Finance. like how, yeah. Finance. Oh, I think now I like our And I understand, yeah. Okay, when it comes to my parents, like I favor like umntwana osebenzayo kahle kahle. Kahle kahle. Financially stable. Financially stable, lwazi ukuthi makathi mntanami. That's it. Uyeza umntana, uyabona umntana uyayithola ukuthi njani. Wena-ke uyazi ukuthi ha, wena uhlala la kula mabhiya osikile, ubulawa izolo, uyafika athi, "Mntanami, ngifuna ungise ba molweni, akunamali," kathi. Uyabhayiziseka. Uyathola, uyabhayiziseka. And naye mhlambe same somehow, singakhulumeli ukuthi thina, but mhlambe naye mhlambe sama umzali iyamshaya le, but akakwazi ukuthi yena angalungisa. Kahle kahle ama-parents athanda ama-breadwinners. Ama-breadwinners. Breadwinners, yeah, most of the time. Abantu And then the cost is financially. money. Abantu ababanakekela financially. Yeah, and then the cost is If money. wena awusebenzi but umntwana akhe, she won't treat you the same. Treated fairly. But like ngisesenenye ilokhu nje idea, ne? Okay. Like it's not all about money. It's about the behavior as umntwana, ukuthi like umkhulise njani, understand? So like obvious abantwana bomuntu like boba different, right? So khona lo ozokhuluma nawe kahle, khona lo ozokuphakamela, understand? So that's why like sometimes kuyabalindela ukuthi ba choose laba abakhuluma nabo kahle. Lo kukhuluma naye kumbe like uyamkhala off kancane kancane, you understand? So that's why bese sibona ngathi like in bathanda lo, kanti no, i-behavior i-problem inayo, so According that's to my point. mina mfowethu, Okay. njengomzali, according to mina mfowethu, umzali mangabe kune-side lomntwana ophuma eqeleni, umntwana wakho umzele uyamazi. Thatha umntwana, angithi manje itheni, asikhulu ngokufana njengoba sibele emuva, asikhulu ngokufana. Ekuqaleni besishawa, siboniswa indlela ngokushaya. Yaqeda indaba yokushaya. Nabantwana manje ey'kolweni basesebancane bayafundiswa ukuthi umuntu Manje shela umntwana kuzoba i-abuse. Bathiwa i-abuse manje. Abuse. So manje the solution ukuthi ukhulume nomntwana akho makamusi, uhlala naye la phansi, umthole ajabulile, uhlala naye la phansi. Hhayi, Uhlale akwatile. nomntwana? Ya, umzali ahlale nomntwana phansi, hhayi naye akwatile umntwana, hhayi, ajabulile Ahappy. ajabulile, ahappy. Umlinda calm down ecala, linda police Ni-happy moya. nithi kulelanga la nifika khona niba happy noyi-two. Bese lapho kumhlalisa phansi, ukhuluma naye njengomntana ukuthi, "Mntanami, yazi makhuluma nami one two three, engizosuqhunga njengomzali and nawe uzivalele indlela and uzibangela amabhathi estradeni." Umntwana umuntu uyafile, uyakwazi, uyaqabanga makayi-one, uyaqabanga le nto i-upstairs. Nomzala, Uyafaka umeeting. Serious. Makayi-one imeeting iyangena ngapha makayi-one, uyamthola umntwana olalelayo ilovula indlela, uyamthola wena bro. So umzali akahlale nomntwana phansi, akhulume naye, akabuze umntwana yini inkinga, and then naye umzali akhulume ukuthi kumntwana wakhe, "Mntwana, mina ngibona ukuthi wena inkinga yami eyakho kimi yi-one two three." Nawe usho ukuthi, "Mama, one two three," or, "Baba, one two three," ngikwazi ukuthi ngiyisolve. Angithi bathi umoshwa ngomlomo, elungiswa ngomlomo. Ilungiswa ngomlomo, yeah. Angithi so manje I believe ukuthi uma umzali angeke uhlulwe umntwana. Ukufakazela uma akuzala kahle kahle, yazi abazali, most African parents, inkinga yabo ukuthi nebazicabangela bona ukuthi ne mwana umntwana ungilimazile emoyeni, futhi yena akacabanga ukuthi mina ngimenzeni nomntwana, akafuni ukuzwa amazizo womntwana. Umntwana, yeah. Ibetha nethi nayifika. Yeah, abanye abazali vele basaphethe that mentality and old school mentality. Angithi yazi ekuqaleni bekunale nto ukuthi umzali makaguma, yes, you have to makutujo mont lestera. Umzali uyakhuluma. Akumelanga uphendule, waphendula uyadelela, usothelwa nenduku. Manje abantwana bamanje, umzali makakhuluma sekaneyampendulo. Why? Ake sithini kancane, singene nakuma-rights, ama-human rights. Nathi thina abantwana somehow mina ngiziweya zethu. At some point, ama-rights. Yeah, mina angikho ngifuna ukuthi nani bahlala emakhaya ningazi ukuthi sikhuluma ngani. Abantwana bethu bamanje banama-rights kakhulu. Let us start 1994, ane before 1994, bheka that generation ya before 70s, 80s, towards 90s, and then from 90 to until 93, ubheke leyo group, and then kuze laba after 94 bakana bathana ama-born free, bathi ama-born free. Ama-born free, yeah. Nabo bakhula ngenye indlela yabo, basahamba phezu kwalama-right until manje kulama-2000. Uyangithola ukuthi ngisho kanjani? So manje lento lena, bafowethu nabazali, lena abazali bethu nabo they are wrong, they are wrong. Ngibuyela kuleya nto yokuthi I believe ukuthi uma umzali uze umntwana umcare 9 months, you'll never discriminate him or her. You'll never misjudge her or him or her. You'll never call your child by names like saying he or she is an hypocrite. You understand me? Yeah. So manje abazali, uma ukhuluma nomntwana umthika ukhipha amanye amagama kuye, ayahlala ebantwaneni and kumntwana icreatani i-hatredness ukuthi uba nenzondo. Inzondo, inzondo. And then mawuzobona loyana othandwayo makangena, how are you going to react makangena nangu uyangena? Ane-anger vele towards yena. Yeah, and izocausa like ukungasazwani Ukungasazwani. between ama-siblings. Between ama-siblings. Angeke kusazwana kahle. Angeke basazwana, yeah. Uyangithola? Yeah. So manje leyo nto leyo, eish, iyakhawata bafowethu. Angazi mhlawumbe khona enye question ngofuna khona mhlawumbe nina bafowethu enifuna ukuyisho, sike siyeni phambili, yabona, ngoba sibhekene nesikhathi ake. Yeah, mina bafo vele ikhona like question engifuna ukubuza yona. So like, what are the signs in favoritism, like especially kubazali? Like ngimaphi ama-signs mhlambe like esiwabona ngabazalini ukuthi yeah, lo favor? Yeah, into ekhombayo vele ukuthi hayi, there's a favoritism. Yeah, ama-signs omzali like, oh, yeah. What are the signs? Asistartela. No, ngisho bafo, mina ngifuna ukutshela une-experience, like have you ever experienced this? Ngikula experience. Alright bafuza, nani bahlali emakhaya, ngeke masingabantu sikhule ngokufana, sakhula ngenye ezinye indlela. Yeah, that's true. Ubafo ngathi sangoma, ngathi yaprofita. Or uthwasile, or ngeke uyothwasa. Angiboni next mina. Next, Boko. Angiboni mara eish, le question le angibuza yona engibuyisela back to Tukamzobane, yangireverse, yabona. Alright. Allow Mina ngizoba open and then I think maybe nginceda nabanye abantu, like abanye abantu baphezu kwayo nayo lento mina le ngidlule kuyo. Uyangithola? Yes, mina this thing I've experienced it, ngakhula ngayo, ngazimela mina, nga-experience ngiseseyintwana and ngazimela, uyangithola? What happened uma already la ngajampa khona ukuthi lena sekuyi-favoritism straight mpela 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 mpela. Kwenzeka ukuthi mina nginekara, like sine-carport, sibiza i-carport nongane wethu. And then ikara yami bepake emuva kwekara yentwana yami, so kaningi lapha ejard sinenye indaba eluma kakhulu, bathi ibhedlela isikhiya ngishiya emotweni, angithi asikhulumisani, isikhiya ngishiya emotweni. Anikhulumisane noba nini, your sibling, ubhuti wakho? Mina, ubhuti wami omncane. Ngenxa yani umagogo umbeke la kakhulu. Cool. Over wena ne? Over mina, noma ngithi mina ngiyakhuluma nathi akuzwakali. Wena uzwakala, lakho izozwakali. So bezingekho mhlambe like izinto obowuzenza eza-affect umagogo mhlambe like? Bro wami, ithi Ngomrespect, eh. Ithi ngikutshela, lento yaqala mina mase ngiluza umsebenzi e-Anglo, ngasebenza e-Anglo emine, e-Anglo American, bengihola by the time and imali besiseningi. Yeah, izinto beziless phela. And angeke ngisakutshela, mina bengidla 15,000. Yeah, by that time. 15,000? A month or weekly or day? Nge-25. Oh, it's 25. Oh, mine. Imine Anglo ne? Yeah. That's Mine. Imine, yeah, mama. Mine, and nge-15 And imagine lokho was izinto beziless phela. Benzile. Wazi 15K ukuthi nge-15 ane ngokwenzeka ngithola ama-safety bonus and imali yenu ayifani, ama-safety bonus kuze futhi ama-production bonus, yabo, ukuthi mangekhaya so benokuthi mangekhaya, obvious bengekhaya nge-15 mina vele, mangekhaya ngifika kungenza kube mnandi, ukuyabona, kube mnandi. Okay, right, already isociety ubhatala mali naso, ngimnikeza imali yakhona. Lena enye bamba abantu begrand ake ukuthi bakuthethe ivethe already, uya nomunye usister wami, i-cousin sister, mntana kamama, naye ngimnikeza imali akayenza intwele, ngiphume ngihambe ngiye bumboli, ngithenge like azi ibhakethi, ekuqaleni ibhakethi besesethini. Thenga la ngabo 80 something rand bucket, full bucket, ngithenga two yama-full bucket. Ngahlala nabo uncle konke, bese ngitshela ubhuti wami lo washona lo ngishiyelibele nomfowethu lo mncane ukuthi ne bizana abo-sister sizobloma, and ngiyababuza ukuthi okay, right, wena ngiyakwazi wena wasekhaya uphuze Heineken, imeli yakho iphuza mhlawumbe, yathi imeli yakho iphuza iSavanna, wena imeli yakho yenza stra, wena kanjani. Ngiyahamba mina ngemali yami ngiyothenga lezo zinto, sihlale erumini yami ekhaya, sane sane kumnandi, abo bafo babambile, ngiyenzani, ngitrya ukureunite. Reunite, yeah. Mina bengizitshela ukuthi Kube ne-bond, kube ne-family kube bond. ne-family bond nakubo uncle nakubo cousin sister, kuyabona? Right-ke, bekumnandi, kwenzeka ngisathesa sipani saphela. Here comes trouble. Kwaqala inkinga-ke, ngabona wena bafo lento ngathi yakhulunywa nabazali nomzali wami, yaqala ekudleni lento. Ekudleni, ekudleni. Ekudleni, ukudla sekuhlala ekamereni. Yabona, once like kwabanjalo vele, yes. Abantu And iyasuka phela, abanjalo iyasuka abantu vele. Sebangakhi laba uthola ukuthi bona baba ne-allowance, umalume omdala oyanga sister wami nentwana yami, mina nomunye u-uncle nehotman asina-allowance. Uyabona ukuthi iba njani? Uyabona ukuthi i-favoritism isecale kuphi? Right-ke, siphume lapho-ke, le ntwana lena kunala beyiyakhona le moto iphakathi igaraji, asikhulumisani. And bekajwayele ukuthi ngoba vele ngike ngaphuma ekhaya, ngahlala kule strata esilandelayo, ngirentile, ngabuya ekhaya, uyangithola, ngithi ngizoyehlisa umoya, izinto zibuyele, uyabo? Right-ke, ufuna ukuya kabomeli yakhe, bekuyisunday, uyangithola, bekuyisunday. Ufuna kuya kabomedi yakhe, uyabo. So manje makafuna ukuya kabomedi yakhe, isikhiya sisemotweni. Ngoba ngikhona seka ngicela uzokhipha imoto, ngithi ha imoto angiyikhiphi imoto ngoba uyakwazi ukuyikhipha noma ngeke ikhiphe ngoba isikhiya sikhona. Ayi, itsotsi yaqhuma, saqasa saqasa saqasana ngamagama, itleva yaphuma yamterhatastas and ubheke epolice station. Bafika epolice station yongenzela i-protection order, ifika ibhala namanga umfowenu okuza wena akubhalela amanga ukuthi wena uthe uzokulala nomfazana in aze athi utheni already protection order. Incwadi zivela kuqala, kuvela yentwana kuze iboleki mari ngoba uNkulunkulu nabaphansi bakhona. Lokho. Mina ngasekwa medium. Medium straight uMiriam Ntswane. Namanje usahleli naye? Yeah, ukhona Miriam. Oh, shout out to that. Yeah. Yabo lo Mary uye uMbokodo mfethu uNtswaki from Sibukeng Porwame from Sirela le. Lo mntwana ngibuya naye kude uyimbokodo la mangithi intombi imbokodo sikhuluma ngayo. Wangisupporta lo mntwana, wangibonisa ukuthi hayi, akuphindiselwa kanje naka and mina manje by that time sengine-feel hard, angisafuni next. Alright, siye court, ngicale le ntwana ngiwine, babize ne-oledi balitshele igama eliyi-one. Mama ukuthi umntwana nalo mntwana uthanda abantwana ngokulingana. Equal. Equal. Saphuma sekumele icourt i-oledi, ngiye ngecourt e-oledi, ngihamba nalo sister Miriam, ngingene kukhulunywe babize nale ncane ingene ngaphakathi, batshele i-oledi straight same question henye omunye futhi umagistrate uyamtshela ngathi bekakhona before, uyamtshela ukuthi mama akunakuthi wena ungafavor lo mntwana lo ungamfavor umntwana wakho naye. Lento engiyibonayo, lo mntwana bekasebenza kahle akwenzelayo ngoba akasasebenza akasanalutho, so favor lo. So favor lo kakhulu. Akuthanda abantwana bakho. Kulingana. Wena bhuti, uma ngabe kunento eziwenzeka futhi sicela ubuye la uzoreport basolile, but because of mina ngumuntu mina uma ungenza into ngiyakwazi ukukwata ngilibale ngilibalele. Eish, yabona bafo, I don't like believe in ngithinta kakhulu revenge or ehliziyweni. Yo, ngithinta Bafo, kakhulu. Isitori sami mina bafo angisabi ukusikhuluma and angixabani namuntu, angithini nani bahlala emakhaya ningilale, angixabani namuntu, angithini. We have to be open. Yazi into uma ivalele esifubeni iyakulimaza. Idla wena. Idla wena. Idla And wena. then you end up, what are you doing? It's either you commit suicide, uzilahlela ebugebengweni, and ukuzilahlela ebugebengweni, it's either you die or you become disabled or Ngoba it's uyoboshwa. sometimes, yeah. Uba ne-criminal record. And umuntu azogcina abe ne-low self esteem because Low self esteem. Angithi manje uma ungena endlini and le nto uyazi icala kuphi leyo low self esteem problem, maqala ungena kini iyatshintsha environment, so uyatshintsha na so uzithathela so uyazinyatsa, wanyatsa wanyatsa, uya ko tlase, ga o sa feela gore ke wena wanthola. Confidence Kore la o iyahla dutse o le one ko roomong, o tla ka teng gore why o tla di-question, why o ledile, why batswadi ba ka, why thamela ka letsatsi, why o ledile, why o etsala so? Why o le so? Why ha ke sheba mo di-TV ke sheba le kantle batswadi ba ene wa tsaya ntho e tlo shapa ke makhelwane, ga o ra sheba makhelwane ngwana ke letawa ke tsotsi ke eng, mara o rata bana ba hae ka rato le one, o ba hodisa ka rato le one, yo shapela le Eish. It kills you inside. Eish, mara njengoba nizwele nani bahlali, I have a message for you, especially for nina bomama ne. Like yabona, like kumele like ngithanda abantwana benu equal. Just because umntwana wakho like bekasebenza njengoba fasho or isara uyasebenza angasasebenzi, kose nibathande equal, nibathande Equal. equal. If umntwana wakho uyazi like uku LGBT, what LGBTQR nakhona still we have to support your child, your child, yeah. Support, Like yeah. umthande. Make it straight because my parents are understand what. Ukuthi Sengisho ukuthi okay like Amagay nama- yeah, Amagay nama- Amabhayisi. Okay, manje ngiyakubamba-ke bafo, ngiyakubamba ukuthi uthi manje thi ngiqedelele le yami-ke ngiphendule ubafo. Right-ke, mina ngihambile ngaye eRustenburg, ngayohlala eRustenburg, ngasipana e-Impala. Uyakhumbula ukuthi bengisebenza e-Anglo? Yeah. Ngabuyela eRustenburg, ngasebenza e-Impala. Okay. Ngahlalela ngayo, ngangayi ekhaya, bengiyekhaya. The whole thing. Bengiyekhaya. Oh, uthi like bongaye kini. Okay. Nangamaholide bengayo. Obongaye. Bengicela ukuyovakashela umngane wami, mhlawumbe sisebenza sonke, uhlala eMaritsane, eMafikeng, ngiyavanga ngivuma ukuvakashela. Bese umama Noma- bengakufuni lo something. Uma olady Noma tell you ofile. the truth, bekafona nge-15 zikaMashi athi happy birthday. Ilabo uhola khona ngesi-15 zakaMashi. Ngebhede yakhe. Ngebirthday yami nje. Oh, bengakhohlwa. Athi happy birthday. Oh, beyafuna every Yiyo lento bengikhuthaza Every year. kuye. Uyangithola? But ngihlala ngale. Uyangithola? That's why ngijike ngiyazi indawo ebhange, ngoba bengihamba ngivakashe December le, ngihamba ngivakashela ngila Good Friday, ngiyakabo ubani bani ngiyovakasha khona. Why mangicabanga ukuya le, bengicabanga iy'nhlungu ezile emuva. Ezile emuva, yeah. And then 2015 it happened, ubhuti wami bekahlala la eMpumalanga, kuye selela, but wasebenza ngale airport, wabona 2015 ingala. And ngithi ngiyalungisa into ayilungi, and izolo ngilungisile yalunga, ngilungisa le and ayilungi, ngifaka ama-bearing awangeni. Ngithi hayi mani, izolo ngifaka ama-bearing awangena kulo, why lena kwanti kuzongena ikhona, bathi ubhuti ushona. Rest in peace to his soul. Ya, ngaya sayomncwaba, ngabuya 2015, ngazozibuyela eRustenburg, ngahlala. Ngaya kabuyisathini kabobaba, bayenze i-family gathering, I don't recall which year. Ngaya, ngabuya eRustenburg, ngahlala. Ubaba washona 2017, samthatha le Mpumalanga, washonela ngayo 2017. Ngaya ngangcwaba ubaba, ngabuyela emuva, kwavudlula iviki, kwashona umama kababa, ugogo. Ngabuyela qina lapho, azange ngisabuyela ekasi, ngahlala eRust, ngisitshela ukuthi uma ngihleli la ngifande peace. But makubuya ukukhula, uma umuntu izinto ze angithi nengqondo yakho uyagrumeka, yazini ukuthi like ngathini, ngibeke kanje nangeSotho ke re ha phoso ha e kgutsetswe ka phoso, sebe ha se kgutsetswe ka sebe, isona sibuyisele ngesona. Uyangithola ukuthi ngisho kanjani? Understand. Mina yimi leyo, ngiyazihila. I didn't go for a counseling for it. Even nama-therapist, nothing. Therapist, nothing. Mina Zenzela wena ngizihila. self. Uyilo sikhathi kahle kahle. And the day ngizocabanga ukubuyela ekhaya, ngathi yazini, I can't go eSoweto, ngeke ngishawela, ngeke ngiye eBrakpan, ngiyemzini oqala kababa nomama. And you never believe, I hike. A hike from Soweto, from where? From Rustenburg to here. Yo. I hike. Azange public transport, amateksi, amabhesi. I still remember ngifike ngapha nge-10 zikaJuly last year, kubanda. Yeah, July. Bekubanda. Yeah. If you still remember that day last year, Oh, I 10 remember. Bekubanda blind. Ngafika mina ePitori ngabo past 8, mfethu, ngithi ngizothola ibhasi yabo 9, kanti izinto zitshentshile, bathi ibhasi yango 2. AM or PM, ebusuku or ekuseni? Ekuseni. Ekuseni. Kanti bathi ibhasi elizosuka lize la elokishini, ibhasi lango 12. Ngifike ngabo 8 ePitori, kuyabanda. Kuyabanda. Angigqokanga kahle, mfethu. Uyabona ukuthi impilo mina yangifundisani, and yangifundisa ukuthi uma umuntu ube ne-peace, yebo kube ne-favoritism, but ube yazi oleli lami lithe malifika la lizongibona, ngihakile, ngalitshela kanti oleli ngiyayithanda, lawo magama okuqala. Nanoma like vele Umzali, umzali. Ngenye indlela. Ya, kusho ukuthi noma yena bekangitreat-a ngenye indlela, ngenye indlela, but i-oledi oledi. Already, already. Yeah. Ukuthi kwenzakalani, hayi, but ngayithatha njengendoda. It is fine. Yabo. But babelethu, okay, ninga-abuse abantwana beni-expect bazonicolela ngoba already. Simple. Nizwe. Abanye abantwana bayazibulala. Abantwana bazibulala, or umuntu uthola ukuthi azonke umzali wakhe forever. Owetsheri uyazwenzani, uyahamba azinikele endodeni, Like, abheme nama-drugs, bese ngiblame umntwana. Kanti uma ungahlala umntwana, uhlala nomntwana phansi, ubuze from the root ukuthi yini lento ekhosekazi ezokuthini. But mina ngithi abanye abantu, they can go for therapy, asifani masingabantu, abanye they can go for therapy or counseling. Ahile emoyeni. Ahile emoyeni, but mina ngazihila, ngazihila mina. Umngane wami bekuyi-medium kuphela, uNtswake. That's why ngithi that lady. So okay. Nawe chithelo ibeke kahle, ninga-abuse ninga-favorite abantwana bese with that mentality Ithembe ukuthi lokuthi umzali bazonixolela umzali. nalo ukuthi umzali ngumzali. Yabo. Abantu asifani, abantwana asifani. Ayina, ngeke sikhule ngokufana. Ngeke sikhule ngokufana. Ngeke. Ngeke nje vele. Eish, ya, emhlabeni kunzima, bafo. Yona, sorry bafowethu, nabahlali manithethile, but hayi, impilo injalo. Mara impilo. Life, hey. Ngoba ngiyazi, I know namanje kweminye imizi injalo. Kuyohlala kunjalo, bafana, nothing will change there. Kunama-favoritism emizini. What can you say wena, bafo? Hey, mina yo, ubafeza ungithinte inhliziyo. Like, I don't wanna lie. No, come with it, come with it. Mina, but like- Siza abantu nabo ba Something like o-experiencile, understand? Same applies to me. So but lokho like ngithini, mina kungi-affectile big time, you understand? 'Cause nginokulokha nje, understand? 'Cause nanoma like big ngithini, 'cause ngithi ngathini, like 'cause i-time lokha nje yona ngithanda yena that much, understand? My so like nanoma ngimbheka sona seyangibhora, ngibona i-time nangibona yena, you understand? My so ngasho ukuthi like eish, ingilimazile big time. Yazi yini, bafowethu? Ingilimazile to the point like whereby ukuthi ngikhona ukukhuluma anything naye. Ngithi nangabe like kune-mistake mhlambe, like ufuna ukwenza something, so manje ngiyabona ukuthi lokho like akusi-grand, you understand? Akukho sharp. Akusi-grand 'cause i-time yokuthoma angesazi like lingabhora nini, and so lokho kuzosi-affecta mina naye, kuzosilwisa, you understand? Uzoba nenalezi, angeke usaba ne-chance yokuthi uqolise. Uyangi-understand? Yeah, inokuthi yeah, mina Yazi, noma umzala sisibambane angalenza nje. iphutha kuwe, but wena mntwana uzoqolisa kuqala. Noma umzala angalenza iphutha, wena uzoqolisa kuqala, ukuthi umzali angahambi emhlabeni agobe inhliziyo, into zakho zingalungi. Mina into engingaku-advisa ngayo, yehlisa umoya, somdala ungaka, sokwazi ukuthatha u-wrong no-right, wazi i-disadvantage ne-advantage. Thatha lento eseleseni ukuthi bowukhula, angeke sikhule ngokufana, ukhule ubona izinto, lezo zinto kukhula uzibona izinto ezikukhulisile, zakwenza ube indoda. Ngiyabonisa ukuthi uma uzoba nomuzi wakho ungakwazi ukumele inkinga. Ngiyaphakamisela from spirit out, ngiyakuphakamisela kakhulu, ungabi nalento le nto izokubulala and you'll end up Ungabi ubulala nenhliziyo umntwana egobene. kini or umlimazile, uboshiwe. Wena khiphe lale, wena zikhansele. Khansele, bro, yona angeke yenzeke same time. Same time. But kancane kancane, yazi, ukukhuluma unabangani nawo maka close family, close friends, manihlezi nje uyizwe ukuthi iyafika, ikhiphe, ukwazi ukuhila. Bafuna ukukhala, khala. There's a saying, if you don't know, if you want to cry, cry. Uyabona, ukhipha ukukhala kwakho, hayi ukuthi uyibhara, ukhipha Impilo engaphakathi nje. I understand. Uyahila. Yeah, hey. Abazali bona abanjalo, ngayikho into esingayenza, ngeke ijike. E fana ne ka Sepedi ba re ke kgomo ya mošate, wa tseba bafo, ke Sepedi sa ga bona, ba re ke kgomo ya mošate, ba re wa gapa molato, wa lesa molato. Injalo. Nakubazali njalo. Yabona, eish, ngithinta deep ehliziyweni to the point whereby ukuthi like I can advise abobaba, you understand? So like ngithini, Akusabo bobaba, baba kuphela, nabomama. Even, yeah, everyone, you understand? Njengithi both parents. Both parents, you understand? Parents. Yeah, both parents, because now it's like ngithatha side because of umuntu like owenami lefinami magogo wami, you understand? It's my mom. But angithi sesitshele nabanye Sesifanele abayenzayo. wonke umuntu kahle Wonke umuntu. kahle. Okay, fine. Into engayisho like ma-parents ne, ukuthi like yabona nasele sewunomntwana ne, like make sure ukuthi umthatha sharp, you understand? Because there was a reason for you to give birth kulo mntwana, ngalo mntwana, you understand? Azange like ubelethe umntwana just because of ufuna ukumtreat ngale ndlela umtreat ngakhona, because njalo like that child angeke athole i-peace, I understand? Mfethu, abanye abafila ngathi abazalwa uye lo mzali. Thatha I ngathi understand. Uyabona So like ama-doubts bathatheni kahle, sharp kahle abantwana benu nje, nibathande, nibaphathe, benzele izinto like ngendlela eyi-one efanayo, you understand? Ungenzeli lo because lo mawenzela like omunye, so lo uba jealous and kuba namagama awakhuluma deep down, and so umntwana loyo izogcina im-affect ukuthi like azonde lo, and wena nasele sowushonile kuzoba i-problem between the two. Injalo. Understand? In order for them ukuthi babambisane. Bahlanganise. Awe. Do the right thing is Do the Because amagama abuhlungu vele, yazi, amagama adlula ipama. Because Because amagama nje ungasho igama nje, then after 15 years awakho. Awakho. Aqinisile mdlali. Ngiphambi ngabetha phela manje, then hawa. After i-hour vele nje. Injalo. After hour then ngiyaphola. Uyaphola. Kwami njalo vele. But amagama ayahlala. Amagama ayahlala. Ngoba manje ngiza kule point yakho, bafo. Bayakhothama abazali, asacabane kanje. Emngcwabeni wabo ngiyagqeka la nje, uyayehla umzali ugcina-ke manje, umzali oqala uhambile, sokulele nowesibili, sekusele thina sithu asizwani. Into yokuqala nje mayisuka kuyotshela ukuthi yonke into yala ejardini and ngizobe ngimela bomalume nabo bani uyomdala sebanjani kuwe. And uma uqala uphakama, sengifaka amaphoyisa, ngenzani, i-right le nto sifakelana amaphoyisa ngabantwana babantu? Bazali, yekani ukuthi khulisana abantwana kahle. Ngendlela efanele. Jay, Amaphoyisa equal. wangena, azange ukuthi mazala umntwana wabiza Kumele iphoyisa. bazicoce, bazicoce babayihlazo. Yenzani abantwana bathandane, bangabulalane. Parents do the right thing all the time. Ningablame abantwana wayini bazali. Khona like kuba i-problem, especially umzali nasele sekashona. Ushona like ushona njani abantwana bakho? Bangazwani. Bangazwani, abekho united, omunye nomunye like uyofulethela omunye, omunye nomunye uzivikela le. And of which is wrong. Of which is That's wrong. wrong, bro. That's wrong. But le asithini, uNkulunkulu akayehlisa umoya wakho engcwele, uNkulunkulu wegebengu madoda, sisimthandazayo madoda, akayehlisa umoya engcwele ukongena enhliziyweni zabazali bethu, bafowethu. Nathi thina ingane umoya loyo singene, sike siguceni ngedolo, bafowethu, sike sibizeni umrankulunkulu, sibize, singayisabi izinto, bafowethu. Abahlala emakhaya, sibeke straight indaba, ubeka straight. Ubeka straight. Ungasabi into ekhuluma into uma we-round umgqomo angeke isolveke, but into uma Izodla wena deep down. izosolveka madoda. And another thing, bafo, yabona umntwana makabona ngathi umzali wakhe vele wenze the same thing lesikhuluma ngayo la, umntwana kumele akhulume at that moment, angathuli. Angathuli. Yeah, Ngoba akhulume iyamlimaza. at that moment, because at the end of the day it affects you as a child. Yazi yake yalimaza. So you should just, yeah, talk about it at that moment. Uma uyibone yenzeka, umtshele umzali, umtshele straight, mama, wenze so naso naso, into eso naso ayikho. Or nangabe ikhulumeki, Ayikho. umakuzala ukhulumile ukuthi mhlawumbe nana umalume. Umalume. Wasabona close, kwakumncane, kwakumkhulu. At least But mina recommend ukhulume nalo muntu loyo oyenzako lento leyo. Uyayibona-ke. Jeez. Iyona injalo, bafowethu. Bazali bethu, ake sizameni bazali, ake sizameni bazali. Siyaqala, siyazi ukuthi akukho lula, kunzima into uma uyenza, but ake sizameni. Ngiyazi abantwana sifani, ngeke abanye bafane nami baqole, abanye bazoba nale nhliziyo until baze bayoshona, baze babe ne-fail hard. There is this thing you call it fail hard, that thing icala ejardini. Bazali, ake siyekeni le, yehlisana umoya. So what's Yazi, the mzala, wena uma kungatshintsha wena, umntwana angatshintsha. Ah, lapho uqinisile, bro. So how do you deal with this thing? What's the solution at the end of the day? What's the solution to it? Mina something I can say ukuthi like bazali, yabona, like ngicela ngithanda abantwana benu Equal. Equal, regardless ukuthi unjani, uyasebenza, akasebenzi, but then thandana abantwana benu, yeah. Angazi-ke. Mina ngicabanga ukuthi mhlawumbe ukuthi abazali nabangazifundisa mhlawumbe ukuhlala nabantwana babo phasi, asithi mhlawumbe nabo bazame mhlawumbe ukuxolisa ngendlela mhlawumbe baphatha ngakhona. If nakabo khona la umzali akaphatha abantwana kahle khona, bayohlala naye phasi, umzali uyaxolisa, because ngiyinto le edala i-anger ekugcineni, ukuthi ne umzali ongikhubile emoyeni, then uma ngikhuluma ngithi ngiyabhodla ngemntwana, wathi ne umntwana ukhulumani, ngeke ungitshele next. So ngiyinto le edala i-anger. So bazali lapha emakhaya, ngicela ukuthi sifundiseni mhlawumbe nathi ukuxolisa ebantwaneni ukuze nabo bakhona ukuhila emoyeni. Uyayibona. Yeah, so mina what I can say is ukuthi abazali, they should just try by all means to remain neutral and treat all their children equally at all time. And then Treat abantwana benu basupport. Ngokulingana all the Ngokulingana. time and support them just like Support ukuthi them. asho all the time. So bafuna ungathini? Bafowethu, njengoba nizwa abazali lapha emakhaya nani bantwana, nami ngiyawongeza kula magama akhulunywe abafowethu lana. Ngithi bafowethu, ngicale ngani bafowethu abancane, ngithi nani tryani ukuthi nani nike nehlise umoya, i-behavior. Asicale nge-behavior, try ukutshintsha i-behavior yakho, ubone ukuthi wenzeka wrong, xolisa, uxolisa into enkulu. And then nani bazali, siyacela abazali nani yehlisani umoya, umoya koyehle. Siyazi ukuthi umntwana akanagama emzalini, but siyacela ukuthi, sicela ukuthi nehliseni umoya, khulumani nabantwana. And then solvani indaba before nikhothama, ngoba iyabangelana ingxabano, abantwana babulalane. Preventani lento yokuthi babulalane. Nina yini enikwazi ukukhuluma nabo? Yini enibakhere 1 month? Yini enibakhulisile, bazali bami? Ngeke hlula abantwana benu. So kwamanje sesiyayivala le ndaba, bafowethu. Ngithi ngithanda ukubonga nina lapho emakhaya, nabafowethu laba bayanibonga lapho emakhaya. Kodwa before ngihamba, ngicela ukushiya amanamba foni ukuthi uma ngabe kukhona lokhu ofuna ukukusho, ungafona-ke. Sizowashiya lawo ma-WhatsApp number, but kule next episode. But kwamanje sizoshiya la ukuthi ufone, sizokuthi wena uthini uma ngabe khona ne-topic le wena ufuna ukuthi sikhulume ngayo, ekubeleni nawe yakuthinta, or yala ekasi, or yani kwenzakalani umakhelwane, ufuna ukunceda ubuntu. Ifona-ke, amajita-ke bazokubamba, bese siyakubiza-ke, sihlale nawe phansi, bese siyakhuluma, sibone ukuthi sihlanganisa ini. Bafowethu, amanamba fowethu wethu walana e#asilaleni ngeringasi athi, bafowethu, u-067 3900 99. Ngiyawaphinda futhi, athi 067 39 100 99, and then amanye athi 079 977 54 and then 68. Amanye futhi athi 079 977 54 68. Amanamba phone lawo ukuthi uma ufona bazokubamba, uzobathola khona abantu, sukubamba emoyeni, sizwe ngawo ukuthi uthini. Singajabula kakhulu uma ngabe ningafona, sibambisaneni, bafowethu. Asivaleni, sithi madoda. And bafethu, don't forget to like, ne? Don't forget to like and subscribe on our channel. Support us. Ningakhohlwa ukushare nama-comments. Nama-comments, no. TWT is your phone. Mpumalanga, siyacela bafowethu, isicela i-support yenu. Silanehebuxbafethu, sekupresenta nayo iMandela ne-newsstand, ne-new newsstand, madoda. Sikusupporteni, bafowethu, awe. It's your boy PUWA. Abahlali bemsebenzi. Away.